Majita, siyancokola bafethu. Orlando Pirates izowina more cups. Orlando Pirates last season, majita, ibine-season e-grand. Wine MTN 8, awina Nedbank Cup, afinisha number 2 e-Africa. Le season izayo Pirates izawina more cups, bafethu. Askis ufivene Kaizer Chiefs. Ayikho mnandi lo message, lo reality. But yeah, say Pirates izowina more cups next season, majita. Sincokola ngalo way ngoku uba okay, itheni Pirates izo next season izophinde iqhubekeke like iqhufuze i-champagne, kuthiwa intoni, iphophe ishampompo, like se i-fans celebrate, zifake ibhiya, sekunxilwe, kucelebrate again next season. Orlando Pirates iza kwenza lo way. Sincokola ngalo way ngoba kuthe kutheni, majita. If eqala udibana ne-channel le content, majita, iwesenzayo apha, ungalali jo, cofa subscribe khona indawo ezantsi ebhale subscribe, uzothola ii-videos. So yeah, Pirates kutheni izawina more trophies next season. Iyona best description and straightforward, straight to the point yokuqala enzoza nayo is la way English kuthiwa yi-continuity, understand, uqhubekeka yabo, inkqubela. Ayikho sure kodwa ndiyatshiya uba inkqubela, but it's a continuity, ukuqhubeka, understand, inkqubela, i-progress, man. But yeah, afa ngathi way one seyinenkqubela. Ebholeni kubalulekile lo way uba okay, uthi une-way grand, coach grand, then i-players zi-grand, and then indlela zodlala, i-system e-grand, uqhubekeke ngayo, ungatshintshi next season, next month, uqhubekeke. Secret ye-success ke-football ke leyo ebholeni, and indaba yinto esoloko ichana i-Orlando Pirates kakhulu kule minyaka edlulileyo. I-Pirates bekiyaziwina ii-trophies nee-titles kule minyaka edlulileyo, but ke bivele itshintshe, vele itshintshe i-coach okanye itshintshe ii-players. Kho le minyaka ifikileyo ngothiwa nguJose Riveiro yaseSpain le yabonakala le ayinexesha lika kalanduza kangubani mekho uStanley Screamer Tshabalala noFloyd Mbele, anesikhathi sabo le yabonakala le ba isenina ningakulinge seniqhele waza nina career yam le, seligama lami, so anizokwenza zenu apha kuse nizi-affecte i-success yam nomsebenzi wam. Yabonakala mek ayikhathali, like ayixelelwa ngoscream, enziwe yayo. So yeah, uJose Riveiro, majita, continuity yenzekela kwi-Pirates. Akahambanga bi-first season yakhe last season, wawina i-trophy titles eziyi-2, wafinisha number 2 in Africa, and then ngoku uhleli next season uphi ngoku, wenza ntoni? Wenza i-pre-season training ne-team yakhe i-Orlando Pirates ebe-successful nayo last season. So ngoku benza i-pre-season and kubalulekile lo way for i-coach. Wena uvayile wabathatha amajita owayenabo eSpain, icamp eSpain. Pirates hambe izolo ecampini eSpain again. Amajita azokwazi ufocusa ngoku, ii-distractions ezikhoyo eSouth Africa neefamily zabo neentoni azikho ngoku. Amajita avayile ephaa, bafocus kule way and uninspired. Okay, ngoku aseSpain ngoku and nese-pre-season iphaa. uRiveiro enye oyenzileyo, still ii-assistant zakhe zisekhona ezibesipana last year, assistant coach plus ne-fitness trainer plus noMandla Ncikazi naye sekhona assistant coach. Again, continuity, ideas ne-goals, understanding iyaqhubekeka. Nenye iway Pirates eyenzekileyo, which is most important and isothusile futhi, ayifani yenzelwe iPirates, ayifani iPirates le way. Pirates i-renew i-contracts ii-players iyi-5 ever, i-players iyi-5 ithole renew i-contract ku-Orlando Pirates. Majita, izinto ziyatshintsha. Ngu-surprising uBen Moshwari, so ujamile seMoshwari ngoku kule season. Suppose umjita uzo, so expect a lot from him umjita, because kusela season bitsala nzima umjita, bengekho grand. Uzothola i-chance ngoku, so ngoku basically coach iyabona i-potential kamjita and then seyimnika i-challenge ngoba isela season khawudlala mfethu, ndinika i-chance esibini ngoku. Senayo uhungry uMoshwari from wazibonakalisa nje umjita. Example nje e-stand out, Moshwari new contract, Vincent Pule new contract, Thabang Monare new contract, Richard Ofori new contract, and then osihlanu ngibangana ngathi mlibele isihlanu, mlibele isihlanu. But yeah, ngicela nixela lapha i-comments, majita, bangibani wesihlanu pha ndingamcingiyo ngo. I think uSiyabonga Mpontshane, goalkeeper, yeah. So yeah, continuity Orlando Pirates. So Pirates izoba dangerous, majita, izoba yingozi Pirates next season. Like, if we fan Kaizer Chiefs icapela Orlando Pirates, ish mzala, yeah, say all the best, ujonge impilo yakho, uyigade impilo yakho, because say Orlando Pirates izophinda ichise next season. Ngenxa yantoni? I-continuity ne-consistency. Same coach, same players. Khona ii-players ezintsha, khona iividiyo nezileyo about ii-players ezintsha ze-Orlando Pirates. Ungajonga le video phaa kule timeline nale channel. But yeah, continuity, consistency Orlando Pirates, and the way ibalulekile if you want to be successful in football. Ebona uMamelodi Sundowns bakutheni i-successful kangaka. Sundowns, uPitso wahlala phaa for I think 5 or 6 seasons. Sundowns about top successful. And then i-coaches thathe over from yena, uManqoba, bepha before athathe over, bepha for like 4 years or 3 years. URulani ngokwe-coaches ye-Sundowns uhleli phaa umjita for iminyaka, so ebona Sundowns ikuthini dominate. Ine-players, khona players Sundowns kudala zikhona phaa for like 5 seasons, 6 seasons. Success, continuity, consistency ibalulekile ukuze ube successful football. So Pirates izawuba dangerous next season, watch out. Izawina more trophies, at least one trophy. I can predict at least one trophy, i-Orlando Pirates next season. Iba ne-worry uba uyi-fan Chiefs ithi icaphukela i-Orlando Pirates, kuzonyiwa next season. But ke kuse ungachaya amandla Joe, kuse izinto zolunga ngenye imini. But good luck for Kaizer Chiefs as well, good luck to Sundowns. Sifuna ubona zonke iiteam ezi-top abese zi-top ziperforma, zicompete. Sifuna lo way kwenzela intoni? Ibhola ibe mnandi. Otherwise majita, if eqala udibana nale channel nale content, zikhona ii-videos apho, ungalahli, ungalali Joe. Ezantsi khona indawo emhlophe ebhale "subscribe", ungacofa phaa, uzothola ii-videos moja bafethu.